Kemonto. Buin nak gamelan. Eh, buin gamelan. Pemain sodan ni lagi. Belum meletak, Pak. Ah, hasil dia. Awak uli Negara. Hah? Uli Negara. Nyén? Awak. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Mengenal saya bakti sini dia. Eh, bener, bener. Negara. Onyo, onyo, onyo. Awak tuh onyo. Oh, onyo awak. Onyo. Berarti ini awak. Ini awak. Ini awak, ya. Siap. Yang dibagi ini ndas, ini lengan. Sing batis, ini awak. Iya. Loh. Ayo, sudah. Wih, bahaya jago. Lihat hidup zaman dulu. Aduh. Kenapa menjadi pemimpin jago belum saja. Mai kita bagi. Bantal Sumbing. Sumbing bantal. Wéh, surat duku kan di batis cium, gambilang lucu. Nah, ini bahaya nih. Wih, tumben jari makin bontres surat duku. Ini kisiwang, ini kisiwang. Kalau ragu ngayah melah-lah lagu. Cing, cing. Pak, eloné kurang ini, Pak. Cing, cing. Nah. Wih. Heran, Cak. Heran, Cak. Heran. Tuni ramé. Men? Ya, anis, oh. Kali ini nutup nak pules. Sing gitu, men. Kejap. Hah? Kejap. Kejap. Ah, tapi nak mula kita. Mula kita. Asal ada Calonarang, asal. Pasti fokus ngalih di serem-seremé. Oh, bang serem. Oh, sarwa serem, warna ramé. Oh, ramé. Contoh, dia betul gitu. Eh, tapi tuni di Duri. Inggih. Oh, mula cara tukang undangé. Inggih. Soroh sira ja sané matimpal ajak kamar. Mang, mang, mang. Dong ada bebeki tuh. Ada bebeki. Mau saja lah. Pas diketoné isina ayo. Isina ayo. Eh, ngaé nancang sulet di kupingé. Inggih. Né kamarnya lu. Ah. Men né gelah kamar. Né, né gelah tolong. Nyong, nyong. Né nyong, nyong. Aduh, orang nak ngomongan gumi beng, beng, dia beci macam-macam. Cuma né. Nyén sing nawang gumi beng. Gumi sugih, tepuk tangan untuk Désa Beng. Oh. Kayak ketepuk tangan lama. Eh, ini aja nih, gue bukannya bondre. Bang dia mengidang bagi-bagi boneka. Ada boneka ini? Ya, boneka pocong, boneka. Oh, itu misi masih. Itu misi masih. Di belakangnya udah ada pocong-pocongan. Jangan tuh, jangan putih tidur nih, nah. Ih, wayah saja. Ngomongang gumi beng, da guci macam-macam saja. Adi gitu. Wah, gumi beng tuh gumi sugih. Sugih nih? Sugih, jak sing kuangan buk. Besar. Sekarang mau si motor. Lah, ci jak sing percaya, man boleh wantilan di belakang. Kéngkén? Oh, mau misi candi. Mana? Sing kanggo tapi. Ada sing kanggo? Begini candi. Sing artinya ini nak tata rias kanggo. Oh, tata rias kanggo. Itu ada candi. Candi. Ini dia candi. Benar. Apa mau ada? Apa? Sugih. Sing tolih mokir. Oh. Di belakang masih candi mokir. Dia masih di belakang. Ada. Oh. Sayang ke di kamar mandi di belakang. Ini. Pintuné nganggon pintu gebyog. Dia masih di belakang. Di belakang. Eh, si wis mau, si berarti mau. Dia masih pintu gebyog biasa ke pintu. Aku pintu gebyog tuh baru petang gebyog dulu ya. Pintu gebyog kan. Eh, lengah ya, barak sih, nih. Iya. Sing gitu, masuk ibisan tuh, membakar, apa? Tuh, mau nonton kopiok. Tunggu jani ngepukin pintu. Joh beli pintu. Iya. Sing kanggo beli pintu di Gianyar. Hah? Ketabanan. Ketabanan. Bajel. Apa lo? Brengkeng. Ini bolong tuh, kan? Tapi jangan kata main kebang. Satu, tidak mencari yang namanya kemewahan. Dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Tapi aku dicari apa? Keramahan masyarakat Bang yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Benar saja. Karena ini ramah-ramah, ramah. Mara cara ke ini srek, bertemu ke calangnya. Oh. Swastiastu, jero pradina. Jadi ngayah saudara, nggih. Bikin umur parkir mobil gitu. Dijo Pak baler gitu. Baler dijo Pak, nggih baler. Begitu buka diri depan pura nih, ada pecalang. Hah? Dikit yang parkir, Pak, baler. Terus baler, kati jok aja jalan. Eh, jangan, jangan, ini. Yén sing mula ulian rame semetone kalau nonton Calonarang. Bener. Saru nonton Calonarang apa nonton bangké-bangkéan? Kalau nak mula gitu, yén sing ada serem nih, di penyalonarangnya. Apa nih ngaénang Calonarangé kéné? Metaksu. Apa? Ulian serem. Sing. Man? Sing ulian serem. Man? Apa yang paling serem di bumi nawang ci? Apa? Nyén. Nyén. Nyén nawang ci. Nyén. Nggih. Bukan nih, kamu pesan aja mémén cangé. Nyén. Dok. Yén kel tinggal Calonarang, don nyén macam-macam. Adi gitu? Nggih. Nyén paling serem nih. Nyén paling serem. Apa? Adi apa paling serem? Coba ci, mémén cangé pesan gitu. Nggih. Melanang. Men jani ke tinggal Calonarang, oh, Gianyar ke Bengok gitu. Nah, melanang nyén ada apa-apa. Coba itu, oh, artinya apa-apa nih serem. Ah, ini lengah-lengah nih, apa-apa, kada tahu apa-apa. Sing maksudnya kan ada sesuatu gitu, bukan apa-apa itu serem. Makanya jadi orang bangké ini serem. Adi gitu. Apa nih serem? Lengah-lengah nih. Adi lengah. Apa-apa dah ini nah. Eh, ini yang bahasa Indonesia, dok kalimat Calonarang. Nah, hati-hati ya, nanti ada sesuatu. Tuh, tuh. Situ serem. Tuh, busan di dunia ini tuh. Iya. Punya ulian apa nih mau tipuan? Adi gitu. Gebuk, gebuk. Sisiannya buk, gebuk. Apa dong, apa dong? Punya tipuan. Artinya apa nih serem? Apa nih serem? Ih, wayah kalau filosofi ini pas wayah. Wayah yang ya. Ya apa-apa orang ini serem, apa-apa nah. Sesuatu tuh anu serem tuh tawang ci. Apa? Rebusan. Ritatkala raga nyalanang né madan penyalonarangan, Hah? Cara raos tukang undangé, iya, né madan penyalonarangan jangkep. Jangkep itu? Jangkep itu ada né madan watangan. Apa fungsi watangan? Eh, kelian. Kelian. Apa fungsi watangan? Apa? Fungsi watangan itu adalah penyonian. Ritatkala ada gering sasabrana di désa pakraman, wenang ngadan Calonarang malantaran berwatangan, anggon nyoni buta kala, mangda jagaté riki ring bang nemonin sadia rahayu. Oke. Berarti yang Calonarangé Kenapa kecil dengan pules? Boleh, weh. Tapi itu suatu pragina yang berani melakoni penyalonarangan sebagai watangan. Oh. Suud dadi watangan dadi kaukin jero. Ada gitu. Ya, karena ia melalui proses ané madan séda raga. Oke. Ah, ya suba mana di watangan mau urip cara watangan segen. Oh. Nah, proses dari prala ini. Oke. Cara watangan. Dadi watangan malu. Sengapa séda raga menjalani kehidupan yang baru. Makanya itu iraga melajah masolah matingkah panginutin kadi tingkahing manusa. Apa ngaran manusa? Manusa manu ngarani Sang Hyang Agama, sa ngaran sesana, panginutin sesanan Sang Hyang Agama. Iya. Oh, gitu kan, Bang Ci. Dua ini dua kasih bang. Orang sih campah. Awak main berpedaduan. Eh? Awak main berpedaduan. Bisa aja. Sebaliknya ya? Iya. Pang genep iraga jak telu mai. Pengen. Di Monal, Pak, di sini, Monal. Nah. Nah. Iya. Oh, bukan, Bang, lah. Ini mula begini, ini. Gendingan sih. Awak juga taluh tadi. Apa awak? Cuma tu. Buin lah ada belah. Eh, buin lah belah. Pemain sodan ni lagi. Belum, belum, belum. Eh, eh, main lah. Itu macam tu. Hei, apa kita merasa ni dah mula motor lah malam ni. Nu, nu, lawan sebenarnya bangun nu berarti. Nah, siapa gitu? Ya, nu, nu. Oh, ini bukan baca tugas, guys, guys, guys. Eh, nyangka kalau pada sini kalau. Boleh. Ini sudah. Hah? Bu, sudah. Nah, sudah. Eh, kesuwen itu sudah. Ya, sudah, boleh. Bahasa aku kada nak main bahasa Demak lengkap gitu. Nih, nih, nih. Ini jadi tepung bisa jadi martabak. Martabak. Langsung udah jalan dagang martabak di biji ngelah. Iya, macam-macam. Iya. Ini apa calonarang paling seram? Ayo, ayo. Ini kok ada tapi menjadi rondona. Dekorasi ya ini. Apa? Mulai jelas ya, dekorasi sih, ada kan menjadi rondonan. Kok berubah ya? Ah, berubah menurut itu. Men, nak, nek, apa? Nen, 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 wis dong menyincin. Nen, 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 nen. Cek, cek. Ah, kan. Oh. Cek, cek. Ah, cek gula darah, cek, cek. Cek tensi, cek, cek. Cek, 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 cek tensi. Nah, mula harus gitu. Nggih. Awak main kan nang raya di Desa Menggongan. Apa Bang Menggongan? Bang, gitu. Hah, kan Bang. Nah, betul di negara sih, dari bilang orang cepok, Bang, Bang, kamu di sini, ah. Oh, gitu. Oh, Bang, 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 Bang. Apa udah? Bang, Bang, itu kan tongosan. Ah. Oh, ini pun tongosan nak naik calonarang. Tongos, oh, gitu. Tongos. Tongosan. Nah, nah, nah. Sing bisa mulai tongos. Kok bisa ini? Contoh. Seliputan. Nah, kecil. Gimana sih beli dia? Hah? Hasil dia? Awak beli negara. Hah? Beli negara. Iya. Awak. Awak beli negara. Awak beli negara. Mau dana saya baptis ini dia. Eh, bener, bener. Negara. Oh, Oh, ini awak. Oh, iya. Berarti ini awak. Ini awak. Ini awak ini. Siap. Yang di Bangli ini ndas, ini lengan. Ini batis, ini awak. Tapi mau aja mau ngedein awak. Jadi di Negara awak tuh mai. Begitu. Oh, kamu awak. Awak. Kamu mai? Kamu iban. Kamu iban. Oh, iban. Kamu iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Ah, iya, awak. Sing kéto. Lamun celepak, kan lima celepak. Oh, celepak. Awak. Awak. Lamun pesuak, lima. Oh, ini, ini. Iya. Ini kan cuma. Hah? Awak. Iban. Awak. Iban. Iya, kéto kan di Negara dulu nak beling. Tadi gitu? Kan awak iban, awak iban, awak iban. Beling nak liu. Sing ngerti berarti yang cang ngomong tu awak uli Negara, iban uli Bangli. Siap. Lamun celepak tujuh iban, awak ada. Lamun pesuak tujuh iban, iban ada. Oh, tujuh angon kéné, oh, tujuh angon. Celepak tujuh iban, awak. Sing celepak, sing. Belum, belum lagi. Man. Awak, awak tu apa orang? Awak, saya, saya. Oh, saya. Men iban? Kamu. Oh. Men si iban apa sah? Eh. Hah? Eh. Oke. Di Korea, gitu. Uli dija? Korea. Korea. Korea dija? Denpasar, Denpasar. Denpasar ni bunguté Korea, genep orang sini. Denpasar, nah, padan Denpasar harus indah, padan jelas, Korea, oke, gitu. Oke. Oke. Baru kegiatan ke mana aja gitu. Di rumah tuh. Yang si awak gitu, ada di jalanan biasa. Ada gitu? Godog-godog tuké. Godog-godog tuké. Pokoknya oke, ada cila gitu. Tadi aku berubah. Oh, iya di Denpasar orang ké. Itu kamu. Oke, itu kamu. Teman saya, aku. Awak iban. Aku ké. Di Bangli apa? Ya, di Bangli cang. Cang. Awak cang. Iban ci. Ci. Nah, di Bangli. Cang ci awak iban aku klé, cé, ké. Ini punya aja udah deh. Cica sama kejang amah munyi. Oh, ada di Negara tuh paling cocok. Ada itu apa? Paling bagus loh, Pak. Dia tadi pemimpin. Tadi ada? Karena Negara. Negara. No. No. Nelik. Galak. Galak. Remas. Negara. Nelik galak remas. Makanya dia ngomong minta apa di Bratola. Oh. Celana gak koloha. Eh? Alat nyapu di pageha. Jin nana kena kabiah. Sing kabiah lho, Mas. Men biasane kabiah lho, biasane. Men di Denpasar, enggak. Ya, asu. Yen ora metabraka. Apa? Metabraka. Metabrakan gitu, nanti metabraka. Sing bisa ora metabrakan. Bener. Contoh. Metabraka apa? Metabrak. Oh? Hah? Metabrak. Nah, ini Negara metabrak terang bulan, metabrak keju, metabrak telur. Itu martabak, ada lengah. Kok berubah ya? Ah, kok berubah? Makin ora perempatan. Perempat. Oh. Numpak, numpak. Berarti dia nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Berarti nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Sing gitu ya, Pak. Sing konyang ya, dia. Man, dia ora kene balé, balé kulkul. Lekul. Bukan. Mas, layak singkat-singkatan. Balé kulkul, kalau yang di Denpasar, alo, itu deh, itu memang di balé kulkul. Oh, di lekul. Lekul. Yang orang ngatur panda, itu danda. Itu danda. Itu danda. Itu danda. Yang orang nggak sepeda, itu. Mirip dah. Yang orang balé ngomong, Limo. Cara jeneng. Alo yang di Denpasar, alo. Lengong keraton. Lengong tuh. Berubah. Apa berubah? Men yang ora balé sari. Balé, balé, le, balé sari. Balé, galeri. Galeri. Lah, di Denpasar sing ada balé sari, lho. Ajan. Iya, balé sari. Lah. Oh, iya, paling sing lah. Ajan. Apa balé sari? Balé misi sari. Di Denpasar, yang kaki malu misi sari, lho. Iya, di Bangli ada balé di Sari. Oh, cang nyurut balé sini. Tadi nyurut alu-aluan sini. Di Bangli itu loh, Pak. Lo serba O. Oh, serba O. Mama belum teo. Oh. Beli bakso. Oh. Ah, gitu di Bangli. Oh. Makanya cang itu main cang dulu bisa dulu bisa. Di kalar. Cang itu loh. Kebeng, oh. Ngigel Calonarang, oh. Jaki cedok, oh. Di Pondok milu, oh. Cepoknya jangan sahur. Oh, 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 oh. Makanya ngomong dia nak bangun bisa sedap. Ada, ada. Ini ho. Ini ho. Ini ho. Ini ho. Cio, sombong di apa? Cio, pesu apa barang ibadah di negara? Terus semua makanya uli lokal kan mengenal ciri-ciri yang cocok menjadi seorang pemimpin adalah anak negara. Ada, ada. Karena tegas. Contoh. Siap, gerak. Nah, pengurus sigap ke bawah kenal. Oh. Jangan ngejembreng. Ngejembreng, kecek, gitu kan. Gitu. Ngejembreng. Ngejembreng. Siap, gerak. Kasepa. Apa kasepa? Kasepa. Apa? Sepanan, gitu kan. Kasepa. Sepanan itu di mana? Sepanan. Itu sipanan. Lu jangan lupa, gerak. Oh, memang lu. Tegak, gerak. Tadi kerauhan, masih kerauhan. Hormat senjata, gerak. Oh, coba cari nak di Denpasar. Iya. Hormat senjata. Nungka. Ini mana di Bangli? Iya. Hormat senjata. Siap, gerak, oh. Lihat depan, oh. Oh, pas depannya langsung. Iya. Oh. Festival Malaysia. Ayam fly peluru. Oh. Itu sombong sih. Iya. Yang di Denpasar. Menggambar, kok. Menggambar. Halo. Masih buku dulu. Munyi kenal Denpasar, eh. Paduk, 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 duk, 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 duk. Men siapa kayaknya munyi kenal sini? Kenal di negara paling lengkap. Apa lengkap? Langsung misi lengan wadon. Pakai juga, pakai juga, pakai juga, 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 juga. Zira. Zira. Oh, oh. Di Bangli masih cocok ini kena. Gitu. Di Bangli luung ini kena. Iya. Pao. Pao. Pao, pao. Dua, dua, pao, pao. Jedungo, jedungo. Zero. Benar. Pao, ini kumin jiwa, apa ya, negara paling bagus. Ih, tapi cang hidup di Bangli, cang bangga. Bangga apa? Wah, cang sugih. Sugih apa sih? Cang anak gunung. Ah! Aku gunung Batur. Ci, ke negara jadi pasar kan gunung. Ih, siap. Cang lah, cang. Urus, eh. Cang lah. Gunung apa? Gunung Samputan. Gunung Samputan di jalan, ya. Iya, betul kan, gunung. Danau cang lah. Danau Batur. Ci, negara ya. Denpasar lah danau. Lah. Danau apa? Danau tempe. Danau tempe dong, danau. Danau, danau. Ci. Danau, tapi lima ada lamun tempe. Aku mau lima lamun tempe. Awal lah. Gunung lah, danau lah. Iya, di Google Map. Awal aja. Nah, lu sombong, sombong. Sombong, ya? Tenang, cang. Cilaka. Gunung, lah. Gunung lah. Danau lah. Lah. Ada musim danau. Apa? Lah, sih, masih. Iya. Apa sih, Bang? Iya, iya. Sing. Kenapa sih? Jangan beli tahu. Jembrano. Lah, masih. Tabana. Lah, masih. Kéné, apa kéné? Badung. Badung lah pasih, Denpasar lah pasih, Karangasem lah pasih, Mumpung lah pasih. Bangli. Cina pasih, Cina sing lah pasih. Cina sombong ya, dua masih lah pasih, ya, dua nah. Iya. Jangan takut ya, Ci. Iya. Ngelah Cina bunuh. Ngelah. Ken. Ci. Yang jang. Hanya, kami Rumah sakit jiwa itu apa ya? Di Bangli? Iya, Kak. Makanya rumah sakit jiwa di Bangli hanya sesama orang gila yang mengerti bahasa orang gila. Hah. Kita kene, ini ada mau bunuh. Sini mau bunuh nih. Hah? Oh. Bunuh, bunuh. Bunuh. Kan cocokan dia dengan bunuh. Oh. Si kuat nah. Si kenapa? Mau kebelanjaan bisa di dalam bakso. Sing uang itu beruang, beruang. Sing ada unduk. Habis itu. Di Bangli itu kenapa ngejak rumah sakit jiwa? Hah. Karena mau terkenal orang Bangli itu segar-segar, dekat-dekat, sing ada unduk. Ah, sing percaya. Bah, sing percaya. Oh. Contoh. Hah. Di Negara ada unduk. Hah. Di Denpasar ada unduk. Ada, tidak, Bu. Ke Bangli, ada di Bangli kok masa unduk. Karena Cina bisa ngobrol ada unduk. Oh. Sing kéto konsepné. Mungkin ya. Yén ci ngajak nak unduk ke Bangli itu kan ke rumah sakit. Rumah sakit. Ya, ke rumah sakit itu nak kali ngubah. Nak renang. Eh, kan ini deh. Nak ngubah. Ngubah. Oh. Yén cang ke Bangli unduk, nyén ngubah nak unduk di Negara ajak di Denpasar. Nah. Oh, ci ngubahné. Makanya ci berterima kasih ya, cang rumah sakit jiwa. Berarti nak di Bangli segar. Segar. Nak Negara jak Denpasar unduk. Oh. Nak Bangli segar. Oh. Negara Denpasar unduk. Oh. Nak Bangli unduk. Oh. Eh. Berarti kan ci unduk ci. Kamu pengen seorang ci. Makanya si tadi sombong-sombong. Be sombong-sombong. Negara paling cocok dadi pemimpin, mundur ya. Eh, sing kéto. Ija ya ci contoh Negara paling cocok dadi pemimpin, sombong. Sing nawang. Inggih. Gubernur. Apa guru gubernur? Gubernur. Guru Gubernur pertama di Bali uli Negara, uli uang enak apa ya, di Puri. Oh, gitu. Oh, jani. Hah? Jani ini. Pemimpin di Jembrana, Bupati Jembrana uli Negara. Nah, ulang itu. Ini depan itu benar. Gubernur pertama uli Negara. Oh. Jani Bupati Jembrana uli Negara. Emangnya aku Bupati Jembrana uli Bangli? Saya karena bodoh sama Bangli. Dan mesti Presiden RI. Inggih. Uli Negara. Negara itu. Negara Indonesia. Negara apa? Negara. Mungkin isi Negara. Gitu, ya kan? Sing, enggak. Melajah nak ci intelek malu. Inggih. Yang cara busan tuh. Apa orang Cina? Apa? Nak buduh. Nak buduh tu segan. Oh. Yang ngalih pang nyak, apa arane? Pang nyak uluk-ulukan, beda orang. Adi kéto? Buduh buduhan, kasih uluk-ulukan. Adi kéto? Nak buka ke surat atau no, ada yang mana? Eka Sruti Dwi Samalingga. Apa artinya? Artinya orang cepok yo segan, yang orang pelo yo uluk-ulukan. Yang buduh, yang buduh, buduh segan. Yang buduh-buduhan, uluk-ulukan. Uluk-ulukan, apa uluk-ulukan ini? Gitu. Oke. Nah, contoh mobil, mobil segan. Mobil-mobilan, uluk-ulukan. Uluk-ulukan. Isinya naan, uluk-ulukan. Oh. Yang motor, segan. Yang motor-motoran, uluk-ulukan. Oh. Kalau mau yang kupu-kupu, kupu-kupu, segan. Mau yang uluk-ulukan, kupu-kupu, kupu-kupu, kupuan. Awak sing percaya awak. Orang besik segan, orang pindo bobo-boboga. Sing percaya. Tadi sing, sing percaya. Contoh aja ini, Mas, contoh. Yang mobil, mobil segan. Yang mobil-mobilan, uluk-ulukan. Yang buah, buah, segan. Yang buah-buahan, segan. Nah. Nih, nginep pada aja. Segan. Yang mobil, segan. Mobil-mobilan, uluk-ulukan. Buah, segan. Buah-buahan, segan. Sayur, sayur. Segan. Sayur-sayuran, segan. Oh, nih. Kok apa segan? Nih ada yang besik. Apa? Bujuh. Hah? Bujuh. Segan. Bujuh-bujuhan. Uluk-ulukan. Tapi uluk-ulukan tuh segan ya, bujuh-bujuhan ada dah dua. Sing itu konsepnya kan. Nah, jangan apa lagi. Apa? Jadi itu kan orang cepok. Ah. Segan. Ah. Orang pindo uluk-ulukan. Benar. Jadi ini orang pindo segan, orang cepok uluk-ulukan. Apa tuh? Ogoh-ogoh. Segan. Ogoh. Ogoh itu ini. Apa? Biu nih goreng. Apa godok? Lah, oke. Jangan sing bekerja kali orang pindo itu segan. Oh. Ani orang cepok itu segan, orang pindo itu duluan sing segan. Benar. Karena sing bekerja cara itu tergantung kita bisa menempatkan di mana harusnya kata itu ditempatkan. Oh. Gitu. Oh. Siapa sih namanya? Sekarang belajar berbahasa. Bahasa Inggris. Yé, yén cang kerja di Bangli harus liu nawang bahasa. Bahasa Inggris. Karena uli kaja ke kelod lén bahasa di Bangli. Oh, lén? Lén. Nggih. Yén uli kaja lantas kaja cang, uli Kintamani, kéné munyiné. Haru, kéné baé raga idup di gunung ada bisa rubuh apa nih, Ru? Kanggoang di gunung ada apa, gula ada, suna ada, bawang ada, tapi yang Maradona. Apa tuh? Bahasa planet apa bahasa Jerman? Bahasa Kintamani, kaja. Aduh, aduh, saya bahasa saya. Mana apa? Kul ada, kul, kul. Kul ada. Hah? Kulkas. Sing, kul, kul. Kul itu sayur kul. Oh, kul. Kul. Kul, di kaja kul. Oh, kul. Ah, bukan ada, jir ada, bawang ada, suna ada, kaki ada, Maradona. Gitu lah. Jir, jir, apa jir? Jir. Gong, gong. Sing. Hah? Jir itu bedi kulamban itu jir. Oh, taé. Ini apa jir ada, pun ada, tong ada, gangsa ada, banyak ada. Iya. Betul, Tabia Maradona apa? Tabia Maradona. Pemain sepak bola. Ini pemain sepak bola. Tabia main sepak bola Maradona kan lincah banget. Set, set. Yes. Gol. Maradona. Apa? Tabia Maradona di sini ada buah Tabia Maradona. Maradona. Ini maksud cincin. Tabia Maradona, sing ada buah Tabia Maradona. Oh, Tabia Maradona. Ngomong dong. Maradona, Messi, Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Si awak di itu negara Bangli. Oh. Liu cara bahasa. Bangli negara Denpasar. Cocok jadi kalau ada Calonarang, main Calonarang mini ya. Oh, ini. Main Calonarang mini. Né bahasa Bangli. Awak bahasa negara. Iban bahasa Denpasar. Yo, saya maksud tugasnya maksudnya apa? Né tadi kéné, apa dén ané Oh, rangda, rangda, oh, rangda, rangda. Betul, rangda. Oh, rangda. Awak adi kéné, patih sing karuan maguna. Patih tas karuan maguna lah, apa? Oh, ci dari Bandung. Bandung. Wih, wah, iya, aduh Bandung jadi jenengnya. Nah, asuh aduh. Né, Bu, yo. Mau, yo? Sini deh, Bu. Watangga, watangga. Oh. Watangga. Jadi tukang arti ya. Nah, ini tukang arti. Arti ya. Oh, tukang arti. Nah. Awak saya kamu keris. Jangan bilang dulu. Oh. Oh. Apa tuh? Keris. Keris apa kayak itu jadinya? Nah, kamu. Oh. Gitu dong. Oh. Misi gambar apa sih? Hah? Misi gambar. Ini kan dari. Oh, gitu. Oh. Oh. Aduh, Bandung, ini betul begini, begini jadi lu. Apa? Rangda aja. Oh, ini Bangli. Oh. Eh, ke Paman Panung. Apa orang tuh? Haru Bandung, ini betul begini, begini jadi lu. Kalau ke memang berani, ke ini coba saya aku nih. Hei, Iban, bibi rangda. Ada bibi rangda. Bibi rangda kan gendingan. Kan ada apa gendingan? Bibi, bibi rangda, sepele. Bibi, bibi rangda, sepele. Oh, bener. Sing, rangda nih. Hei, Iban rangda. Iban sing sabara saja. Adi jani lagi tegoe. Iban kalau begitu tegoe dini apa tegoe di rumah? Hah? Eh, tante, tante, tante. Tante, ya biasa gitu loh. Onti, onti. Onti, eh, onti. Nggih. Oh, kamu nggak sabaran kali, entah deh, kamu mau ditusuk di rumah apa di sini, Gem? Gem mau ditusuk. Benar. Aduh, Bandung, dalam biang satu, main bawa siap. Nah, lamun Iban suka sing Baru. Kendel belum bersiap. Eh, gitu. Aduh. Aduh, kéné munyi nak iba. Eh, Pandu, bener-bener iba ya. Wih, eh, dia udah munyi itu, apa? Aduh, kok tukar itu munyi iba. Oh, ini katanya musian, di pempol musian. Ini, aku ada musian. Jeng, jeng, jeng. Jeng, jeng, jeng. Jeng, jeng, jeng. Jeng, jeng, jeng. Yang ada dia nih. Oh. Awak, Iban. Ini kalau beneran nih ya. Ini. Kayaknya ini bener-beneran ya. Aduh, bener-beneran. Kiki dari kamu udah mau berubah munyi. Oh, ini cara. Iya. Ini sa. Ini loh. Oh, ini munyi cang. Udah, udah, ketok, ayo, ketok, ketok, ketok. Oke, nah. Get, get, get. Eh, itu ngampet. Weh, sun, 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 bakal kurang ya. Aja, aku ada calonarang second, dia cing calonarang dalam calonarang sini. Jadi, ini, jadi, iya. Oh, tugas aku. Iya. Mapané raga jani. Eh, mapané. Bunga, tenang. Ayo, bunga, ayo. Aduh, awak kan jumah. Oh, pas tumpek wayang. Oh, ngintip nih. Ngintip, ngintip lah, iya. Oh, dadong selalu berangkat. Memantro ya 5 menit. Yes. Hilang. Hilang kan, oh? Teko. Teko. Mau ngintip-ngintip lima. Oh, kemarin takonin ngajak tiang. Kudu mah. Daso manuk sebon. Oh, daso. Oh, begitu tiang gue memantro 5 menit. Hilang. Hilang. Teko ping 2 menit, pun teko. Berdua menit. Lima gede-gede. Lima gede-gede. Lima gede-gede. Oh, baru takonin kudu manuk sebon. Cekok. Oh, bukan cekok bol. Cekok bol. Begitu cucun lah ajain lah. Iya. Cucun gue lebih ajaib ternyata. Iya. Malah ajain, Bos. 1 menit dia memantro hilang. Hilang. Oh, bel 1 menit langsung teko. Wah, bibir udah gede-gede, lima udah gede-gede, batis udah gede-gede. Udah nang bol. Malah takonin jak dia, udah nang bol. Terus, adi besi, bol kerak konen. Adi itu, malah besu gaplak. Kan orang gede-gede. Itu gaplak. Jadi serem nih, bisa apa nih serem? Kalau serem kita gitu. Nah, jadi, bro. Bro, bro. Gerubuk, ah, gerubuk. Gerubuk. Tawang ci. Ulian waliang penglamane Walunata. Nih, oh, sing saja. Kedek basane Walunata. Lain ang gerubuk bini. Nih. Pasti ulian Walunata bukan gerubuk. Benar. Jadi kayaknya paling benar aku tadi panjang, kok sih tidak kayak gini? Iraga sing wenang melakukan bicara ini. Oh, Gusti Patih nolak Patih di Gresik. Oh. Ida Gusti Patih dan Giling. Dan Pak. Jadi? Luwung, Pak. Luwung, Pak. Ya. Jani. Ah, jani, jani, suut. Sing, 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 sing. Adi, mana tukang gawe sing siap aja pungut sih. Sing kan misi gamut sih. Di misi jalan. Jalan.